No be small matter, my beautiful people. Juju Austin don kolo. She don kolo for the latest finding wey we don already find right now, my people. Make we yarn am. Hello, beautiful people. Good morning, good afternoon, good evening to each and every one of you listening to me at this point in time. For this is Regis Television. So, guys, thanks for coming around to my channel, and I really appreciate your presence. Believe me, if you've not subscribed to my channel, guys, please do click on the subscribe button and do not forget to leave your notification bell on so that once I post my videos, you will get an alert, okay? Okay, my beautiful people, no be small thing. Eh? Una know say for the past 1 week now, we just dey hear small small thing say Yul Edochie, even with a lot of evidence, for those of you wey dey follow this channel, say Yul Edochie dey try im possible best, so he wan make May Edochie still remain for that marriage. Yes, immediately I drop the news, a lot of people come dey drop a lot of things for the comment section. I see all of una. I see the way una dey take feel. Even me, I felt the same way. I felt the same way o. I no go lie, I felt the same way exactly. And na like this, I come dey vex, dey talk plenty plenty things. So see, if I be May Edochie, say I no go try, I no go ever, I no go do this. My dear, no be small matter. Una know say May Edochie, the way we don already confirm, be say she don move on. She don confirm say that marriage no be for am again, my beautiful people. But another thing be say Yul Edochie no wan hear that kind of story o. He say he no wan make May Edochie leave am. Say if May Edochie leave am, say he go kpai, no be small matter. I no know as men dey take reason. The time wey he begin that journey, the time wey he go to marry Juju Austin, wetin he feel? Na wetin I come dey ask as I hear this gist. I say wetin he feel? Maybe he underrated May Edochie. My people, make una reason am. Because if to say this man sabi wetin May Edochie fit do for this type of situation, he for no try at all at all o, enter that journey. But he no know. He believe say May Edochie go accept. Say no be quiet May Edochie. Na after all, after 1 month or 2 months, the matter go just settle. He underrated May Edochie. Na why he no wan just believe wetin he dey see right now, my people. So according to wetin we don hear, they say Juju Austin o, na now he don notice say Yul Edochie mind, because he believe say he don finally get Yul Edochie. I don't know, maybe, I don't know as I go take describe this thing. Juju Austin see Yul Edochie as in trophy o, my people. He see am as something wey God don already give am as im biggest achievement. So right now, as he don see say Yul Edochie mind dey for where im wife dey, na like this they say the whole house, so he don turn am to another thing. Say he no gree at all. And una remember say for the past 1 week now, say they never post video. And that for that past 1 week, we dey hear say Yul Edochie dey try im possible best, so he wan get back to im wife. Na like this, he dey try. He don go meet im elder brother for Port Harcourt, according to wetin we hear. He come meet one of im friend. That one, although say that one fuck up, because we hear say that one follow and go marry Juju Austin. So May Edochie no go even listen to that one at all, at all. So he don go meet popular people, say make they help am talk to May Edochie. But all these people wey dey say make they help you go talk to May Edochie, they don carry their eyes like this. See wetin you, wey be Yul Edochie, do your own wife. Even a lot of people for social media, if he drop anything wey he go drop, na like this, a lot of people go begin dey advise am, but he no wan hear am, my people. So as matter be like this now, they say all those people wey don go meet, none of them fit reach, because they know say May Edochie no go ever agree o, my people. Even wetin Yul do, say e too much. Say they no go even know where to begin dey talk to am. My people, no be small matter. As matter be, as Yul Edochie dey run around like this, dey try im possible best, my people. Say yesterday, the one of the move wey he make to tell una say this news na genuine news. Yesterday, Yul Edochie posted im own daughter. If una remember clearly, say since he don comot all the pictures wey dey im Instagram after Kambili kpai, say he never put any picture, any video, any write-up wey concern May Edochie or im children. Apart from that thing wey he write for Kambili, yes, una know say when Kambili kpai finish, after some time, come like this, come begin write plenty plenty things, so to tell people say he thank them, people wey check on am. Apart from that particular message, no other thing wey you go see wey concern May Edochie or her children, my people. So, but yesterday, due to wetin he dey feel or how he dey feel right now, due to say he wan come back, he wan make everything dey normal. Na like this him go carry that May Edochie daughter. That her ambassador video, the video wey dey take sign her for that skincare product, carry am like this. On a normal day, him for tell him daughter say make him send the video give am. Say make him send that video give am, na understand. So the daughter for send the video give am. But Yul Edochie, because of something, na him don commit a lot of things o. Him go use a screen recorder. E get wey dey call screen recorder. Na app wey dey take use take video. My people, na like this him go carry screen recorder, begin record the thing. And you know say if you record all those things finish, say you suppose edit am, comot some unwanted parts wey you no need. Because once you use that screen recorder record, my people, say him go even show the date of the day wey you do am. Him go show the battery percentage. So that is why once you use am, you go just edit am, comot those unnecessary parts. But Yul Edochie no sabi that one now. Na like that him carry that video go post for him own Instagram o, my people. But trust online in-laws. Na like this they come begin dey drag am. Dey ask am why they no send that video direct. Say why him dey follow window to go collect video wey him suppose collect proper from him own daughter, my people. So they no know say Yul Edochie dey try to do those things because of him wan reconcile with him family, him wan make him family come back. And Yul Edochie don already believe say him children no dey happy with am. Say they no dey happy because of the way him take treat their mama, my people, no be small matter. So as him write that thing wey him write that yesterday, as I tell una say online in-laws come begin dey drag am like I pass my neighbor wey knock engine. Then something come happen, my people. Something come happen. That him pikin wey dey call Daniela, that girl, na small but mighty, him brain dey work well well, my people. The girl sabi the way to pretend o. Una know say May Edochie, she sabi how to control herself. Even upon everything wey Yul Edochie don already do for internet, say May Edochie never come after am, come begin dey talk plenty plenty things. So say he no get that time at all at all o. And I believe say that May Edochie still direct that him pikin, say make him behave like that. So una know wetin happen, my people. Say Daniela go immediately, as people come dey drag him papa, dey drag am, you know, dey tell am plenty plenty things. He come go for that comment section, come write, "Thanks, Dad." My people, as him write am, all the online in-laws, their temper come cool small. Na like this they stop to dey drag Yul Edochie, no be small matter. So the matter wey dey there be say, as Yul wan reconcile with him family o, say Juju Austin no dey gree at all. Say he no dey happy at all at all o. Na like this he come dey cause wahala for Yul Edochie house, my people. Say he no wan use ear hear that one, because he believe say he don already pass that stage. Because according to wetin we hear, as he don hear say May Edochie don file for divorce, na like this he dey sweet am for body. Na why he come dey dance all this dance wey he dey dance for social media. Na why he come dey jubilate, dey thank God. We think say maybe he just dey use am dey create content. We no know say na the way wey she dey feel, na so she dey take express am. But immediately May Edochie go court, and the thing come circulate for the whole of social media. Na like this all those their content creating come begin dey drop small small, my people. So now, my people, Juju Austin no go fit take wetin she dish give May Edochie. Na wetin we come understand for all this thing wey dey happen right now. Because if the man wey don marry this woman for the past 17 years go wake up like this, say he no wan make wahala dey between him and him wife again, say Juju Austin go come dey protest, dey talk plenty plenty things o concerning wetin Yul Edochie want for him wife. That means say all those things wey May Edochie don already take for this marriage, say Juju Austin no go take am one. Say he no go take am one at all at all o, because we don hear plentiful ear, we don hear plenty, my people. So as she no fit take am, she no go still comot for road. Just wan make only am dey for that house, my people. But I thank God that in everything, say May Edochie wise on time. She wise on time o, my people, because she don already dey plan herself dey go. She no just want any issue with anybody. She just dey plan herself, dey build herself. As this whole things dey happen, my people, right from that last year, na like this she come reverse immediately, come begin build herself. So in everything right now, May Edochie go still win for this thing. Na wetin I know, May Edochie go win because her hands dey clean. Say Juju Austin, all those things wey she don go do, both Kayanmata, all of them go fail am one day. Say if Yul Edochie go still wake up, celebrate him child, still dey beg him wife on top, my people. That means say the thing wey Juju Austin use support. Yes, so that thing wey she use support the marriage, wey make man leave him children like this waka without looking at the back. One day those things go still fail am. But the thing wey dey there be say May Edochie don already make up her mind. Say anything wey dey use, that one no concern her. She don already find her way. She don already build herself to some standard, as in standard wey Yul Edochie no go even fit see him back anymore, my people. So my beautiful women wey dey listen to me, if you dey marry, dey build yourself. No be say we dey pray make marriage break o. We no dey pray like that. But in case anything wey happen, say person go still where to lay e head o. People, na here I go stop. Abeg, make una no forget say May Edochie birthday na 16th of this month. If you never dey follow May Edochie, abeg go follow May Edochie so that that day we go hail her. We go hail her, stop the internet for her sake, my people. Na here I go stop, abeg. If you never subscribe to my channel, abeg click on the subscribe button. Do have a nice and beautiful day. Bye.